Molo na tio baba ni mual, manang patio mata ni mual, na naeng marrumah tangga. Alai molo manulangi tulang, on bere i adong hangalangna, manang adong alang merintang. Contoh, ndang marna dapot karejo. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan Siualu Turpuk na marhojat tu Silahi Nabolak. Horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna na ro tu kantor sekretariatta on, boi hita pajumpang di bagasan hahipason na singkop sian Tuhanta. Nuaeng masuk ma hita tu topik na mangihut, i ma patio baba manang mata ni mual dohot manulangi tulang. Dia do pangantusion ni on, antong denggan ma tapaihutihut panorangion ni narasumberta, i ma bidang adatta, Amangtua Ompu Depen Sialoho, boru ni raja i, boru Siagian. Partingkian hupasahat hami ma. Mauliate. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan Siualu Turpuk na marhojat tu Silahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta ketua umum nangkin, i ma patio mata ni mual manang patio baba ni mual dohot manulangi tulang. Ate. Ia patio mata ni mual, adong na mandokkon tergantung sada-sada luat do on manang kearifan lokal. Adong na mandokkon patio baba ni mual, adong na mandokkon patio mata ni mual. Sarupa do i, ate. Jadi songon na tapersoalhon, holan kearifan-kearifan lokal do i non na mandokkon i ma istilah i. Jala pandohan on di hamu amanami, on adalah berupa kiasan manang idiom. Molo di bahasa Indonesia didokkon ma on idiom manang kiasan. Tu laho naha do dipatupa patio mata baba ni mual, tarsongon on ma amang. Adong sada baoa doli-doli. Ndang i do? Disangkapi naeng mangoli manang marrumah tangga. Alai ndang mangalap boru ni tulangna. Di luar ni horong ni i ma tulangna tangkas. Tangkas taboto na jolo perkawinan na paling ideal i ma di hita halak Batak mangalap boru ni tulang manang mangalap pariban na tangkas. I do kan? I do di hita halak Batak na jolo. Jadi perkawinan na ideal na jolo mangalap boru ni tulangna. Jala olo do namboruna on manodo na gabe maenna i gabe, na gabe parumaenna. Nunga i tudu hian i, ndang i do? Manang sebalikna, olo do tulang on manodo berena on na gabe helana. I do kan? Songon i do na jolo. I do perkawinan na ideal di hita halak Batak. Mungkin ra secara perkembangan zaman, ala mamboto do perkembangan ni angka ilmu pengetahuan, tu dakdanak nuaeng, ah, nggak bisa, Pak, nunga maralo, bah, angka parminutuanna ma i ate. Alana mabiar do terjadi faktor resesif. Ndang i do? Gen i non, kromosomna i non, i do nuaeng on. I do na dihindarhon ni angka dakdanak nuaeng on, ala seiring do perkembangan pengetahuan sian ilmu biologi. Alai ma, artina dipatupa patio mata ni mual manang baba ni mual, i ma sada doli-doli na naeng marrumah tangga ndang mangalap boru ni tulangna. Laho ma mandapothon tulangna, rap dohot natuatuana, dang i do, mamboan angka na somat tusi. Tontu nuaeng angka sipanganon na martudutudu ma. Dipasahat ma hu jolo ni tulangna, didokkon ma on gabe sulangsulang ni berena mandapothon tulangna. Jala dipaboa ma sangkapna naeng marrumah tangga, molo pe boru na sian jolo ni tulangna i, ba dianggap ma i naung boru ni nasida. Tarsongon i somalna ate. Nah, tanda ias ni roha ni tulangna on, paborhathon berena on mangoli nata pe na so sian boru sian jolona, sian boru na asing, dipaborhat berena on, diulosi. I ma ulos borhat-borhat. I ma tanda ni iasna. Jala somalna di piga-piga luat. Dang i do, tarsongon di Samosir ma dilean do i ma tarsongon bona unjuk ni berena on. Dohot hatana, pasahat ma on tu anggi parhundulnami manambai sinamot ni borunami, adong songon i. Adong na mandokkon marhite-hite na dipasahat hami hepeng on tu ho, sai do on manuhor situhoronmu jabum dohot dia mardongan tangiangnami. I do kan, denggan do i paborhat, i ma tabo ni halak Batak i non. I ma molo ulaon patio mata ni mual manang patio baba ni mual. On na jelas nangkiningan i, sahalak baoa na so mangalap boru ni tulangna, dang i do, ro parmisi hu tulangna, dang i do, jala dipaborhat tulangna on ibana di na laho marrumah tangga, diulosi, jala dipasahat i ma tarsongon bona unjuk. I do kan, abang uda, Ompu Aletea, i do somalna, masa iya, artina, dia, bona ni sinamot, inna, patuju ia, alai bona unjuk, inna, boi, angka ragam-ragam pandohan do i. I ma ulaon patio baba ni mual, manang patio mata ni mual. Nah, laho ma hita hu na marua, i ma manulangi tulang. Nah, sasintongna na dua on, sarupa do tujuanna, i ma mandapothon tulang. Dang i do? Nah, molo nangkin patio baba ni mual, manang patio mata ni mual, na naeng marrumah tangga. Alai molo manulangi tulang, on bere i adong hangalanna, manang adong alang merintang. Contoh, ndang marna dapot karejo. Dang i do? Adong introspeksi ni berena i, ah, laho ma jolo tasulangi ma tulangta, asa tajalo pasupasu, asa paborhat. I do kan? Adong sada alang merintang di berena i non, mangkilala berena i. Alana dihilala do tulangna on, i ma Debata na tarida. Ate. I ma contoh na parjolo, na paduahon, marsahit-sahit. I do kan? Sai marsahit-sahit. Marpingkir ma, antong, laho ma hita mandapothon tulang asa tasulangi. Mangido pasupasu sian tulangna, pasupasu, hahipason. Adong na deba. Dang i do, sude angka rencanana gagal. Iula on gagal. Angka parproyek laho on, dang i do, gagal, gagal tender. Ai na dia do nuaeng on? Na dia do nuaeng on? Lulu-lulu rohana, antong. Laho ma hita, tadapothon ma tulangta. Tasulangi ma. Dapothon ma tulangna, jala mangido pasupasu. Adong songon i non cerita. Bere ni simatuangku, piga hali masuk hu angkatan, gagal. Naeng patoluhalihon ma. Didapothon ma simatuangku tulangna. Denggan i paborhat. Mangido pasupasu, mangido tangiang. Di tingkina Tes patoluhalihon, monang. Kan i do? Tarsongon i ma contohna. Jadi artina, molo manulangi tulang, berarti adong na masa manang aral melintang na dialami ni berena i non di ngoluna, dang i do, di parngoluanna. Jadi mangarimangi ibana di dia do na sala on, di dia do na hurang, introspeksi, didapothon ma tulangna, disulangi ma tulangna. I do tujuan ni ate. Jadi parsarupana nangkin i ma sama-sama mandapothon tulang, mangido pasupasu, tangiang ni tulang. Alai molo na patiop mata ni mual, tangkas i non na naeng mangoli, na so mangoli boru ni tulangna tangkas. Molo nangkiningan i non mangido tangiang manang manulangi tulang, na adong do angka halangan, halangan, hangalan, hangalan ni berena i non. Jadi disulangi ma tulangna. Tangkas taboto molo di hita halak Batak, tulang i kan pasupasuna sambola langit inna, ndang holan hata-hata i, ate. Alani do, tarsongon i ma, dia do pangantusionna patiop mata ni baba ni mual dohot patiop mata ni mual dohot na manulangi tulang. Ate, tung beha adong na hurang tangkas di panorangion nami. Parhitean on, partingkian on dipasahat hami tu hamu. Boti ma. Ya. Jadi mauliate ma di narasumber nami. Ya, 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 patorangkon materi nangkiningan. Ya. Mata ni mual dohot manulangi tulang. Ya. Jadi na porlu disusun nami ala hurang tangkas. Jadi suatu kewajiban do di anak niba umpamana naeng mangoli ma laho patiop mata ni mual tu tulangna. Ya. Na paduahon, molo tolu gelleng niba doli-doli, tursa do topotonna tulangna, tursa anak niba on manopot tulangna, i ma sungkun-sungkun sian hami, mauliate. Ya, mauliate. Agak borat ate sungkun-sungkun ate, kewajiban tu manang daong. Alai molo mangkatai hita sian adat habatahon, itu adalah kewajiban. Dang i do, songon ai paradat do ibana manang daong. Alana molo hita halak Batak kan, sorang hita di bagasan adat, mate pe di bagasan adat. Jadi molo hita do na botul-botul mangantusi paradat, itu kita katakan itu satu kewajiban. Alai molo na reus, teus do hita di adat i non, itu bisa saja itu tidak jadi suatu kewajiban. Alai hita mangkatai nuaeng on di koridor ni adat habatahon, maka saya jawab itu satu kewajiban. Jala nunga huulahon i. Na paduahon, tolu ianakkonta on, hatolunsa do on manopot tulangna. Molo ahu mandokkon, dang i do, apa bedanya satu dengan tiga? Kan i do nuaeng, apa bedanya? Unang antong mardingkan hita. Alana siangkangan seolah-olah i do diprioritashon, si nomor dua daong, si nomor tolu daong, sama. Dang i do. Alai adong sipata anggapan, cukup ma holan siangkangan i, i ma manggomgom angka anggina sude, inna. Ya, silakan, prinsip seseorang, kita tidak salahi. Alai molo hami selaku bidang adat mandokkon hatolunsa, i do kan? Ai asing do i non, asing do si A, asing do si B, asing do si C. Molo misalna si A on anak siangkangan patupaonna songon i non, anggina daong, apakah ini bisa manggomgom na dua on? Ndang boi tong songon i. Masing-masing kan punya tanggung jawab tu tulangna. Dang i do. Jadi molo songon i ma tong, hatolunsa do, molo tolu anakta bawa, hatolunsa do patupaon patiop mata ni mual, molo ahu mandokkon, iya, hatolunsa. I do molo hita mangkatai sian segi habatahon. Tarsongon i ma, amang na boi hualusi. Jadi mauliate ma di bapa i. Molo nipaihut do tu hatorangan i, toho ma tutu molo na uju i masa i do nuaeng na sian roha niba on. Alai molo tapadomu do tu hakristenon nuaeng, tarlumobi ma i ma na manulangi tulang. Ai didok hata ni Tuhanta do tutu di Filipi 4 ayat 6 i, ba sandok pabotohon hamu ma tu Debata pangidoanmuna. Hape dison didok molo manulangi tulang, berarti na ro ma tutu bere i mandapothon tulangna alani angka hangalan na adong di ibana. Nuaeng sungkun-sungkun hu Bapa, adong dope realisasi nuaeng on i do nuaeng. Relevansina? Na nuaeng on, alana rap hubege, ndang adong dilaksanaon. Adong, adong, adong. Adong. Jadi taringot dilaksanaon tu godang do, adong. Songon hami sandiri pe ipatupa hami do i. I do kan. Alana memang ndang maralo tu hata ni Debata songon na didokkon na tarsurat di Pilippi, ndang i do. Pasahat ma sude Debata. Ai ro pe hita tu tulang i non, tulang i pe dokkon na manangiangkon do kan. Kan na manangiangkon do. Molo pe mamasu-masu tulang i non marhite-hite hata ni Debata do, ndang i do. Kan i do nuaeng. Ndang terjadi masalah. Ndang pola maralo i, ndang maralo. Molo adong halak na maralo, na mangida sahat di dia do pamerengan ni ibana, titik pandang ni sasahalak i non terhadap adat dan agama. Tapi dahot deh, tapi sejalan kan antara agama dengan adat itu kan sejalan. Jangan dipertentangkan. Molo songon i non goar ni on nunga di opposite. Alai molo mardalan do ibana, ro hita mandapothon tulangta. Asa martangiang do tulangta on. I do tu Debata. Sude angka hata-hata pasu-pasu na dipasahat ni tulangta on adalah hata ni Debata. Kan i do nuaeng. Apa salahnya? Berbeda, apakah itu berbeda dengan kita minta datang didoakan sama pendeta? Kan sama aja. Oh. Kan sama aja. Dan itu kan parhitean tu i kan, kan parhitean. Oke, oke. Iya. Ndang na mandokkon bahwa tulang i non didokkon sambola langit itu hanya idiom, hanya kiasan. Alana hita ndang malua sian dalihan na tolu, na paling sangap ise do? Kan hula-hula i do. Tabusi ma hita ro manulangi. Ate, tai do. Jadi artina relevan. Kenapa tidak relevan? Molo na mandokkon na so relevan, berarti dia mandokkon ndang na manguhumi au. Alai molo au mandokkon itu masih relevan. Ai au pe sintua do kan. Hamu pe angka pangula ni huria do. Hulahon di. Ai ndang maralo i hupatik ni Debata. Tarsongon i ma, Amang Uda. Adong dope? Ya. Santabi ma di amanta, di amanta, amangnami, narasumber. Ya. Nangkin na begitu jelas, molo maradophon tulang, lapatanna Debata na tarida ma di habatahonta. Ya. Jadi na husungkun dison, ibarat hita tolu ma tulang. Ya. Ro ma berenta. Toluna do tulang on mangalean ulos tu bere on, manang na cukup satu perwakilan. Ya. Terus? Jadi tarida na hupangidohon manang na boha do mangadophon, sada do adophononta tulang on, manang sude do urutan ni nasida. Ya, ya, ya. Mauliate. Ya, mauliate. Artina tulang on lobi sian sada ningon ma na marhahamaranggi, ndang i do? Iya. Tontu nuaeng, Amang Uda, ditopot ma angka tulang on, tarlobi angka tulang siangkangan, manang salah satu tulang on paboahon sangkapta. Iya. Di tingki na paboahon sangkapta on, tontu nuaeng marpanungkun ma hita, hu dia, hu jabu, hu bagas ni ise ma dapothononnami. Oh, lapatanna siangkangan antong. Pada umumna. Iya. Alai sian dos ni roha ni angka hulahula i ma manang tulang ni. I jabu manggina. I jabu ni si on marpungu. Denggan, sada. Na paduahon, sude do angka berena on pasahathon, tulangna on pasahathon angka parbue ni holongna, manang tangiang, sude. Sude. Ndang i do? Sude. Nah, alai molo na pasahathon bona unjuk holan sada do. Sian sude nasida holan sada ma pasahathon, i ma bona unjuk. Molo adong sipasahatonna tu berena on, na naeng sipasahatonna tu anggi parhundulna. Ndang misalna lima tulangna on, alai masa mangalean bona unjuk, daong, sada do i. Alai molo ulos, sada-sada halak mangalean, mandok pasu-pasu. Molo tamba godang, tamba godang na mamasu-masu manang iangkan, tamba hot do pasu-pasu ni ate. Tarsongon i ma na biasa, tarsongon ma binereng. Ya. Mauliate. Boi manungkun muse kan? Ya. Mauliate ma di hita saluhutna na marhahamaranggi. Ya. Lobi di hamu narasumber. Ya, ya, ya. Sungkun-sungkun na dua materi on, patio mual dohot manulangi tulang. Tulang. Na gabe sungkun-sungkun. Di na dua on tetap do mamboan sipanganon. Ya, betul. Sada. Na paduahon, boi do hita sandiri langsung sebagai protokol manang parsinabung manang ingkon adong siboan. Oh. Nah, begitu ma, mauliate. Ya, mauliate. Jadi, ongkan mauliate ma, Amang Uda. Goarna pe na pasangaphon tulang, biasa sangap. Molo di hita halak Batak, molo pasangaphon tulang, ndang i na singkop marhite-hite tutur sipanganon tu kan, i do na timbo kan. Artina, tapatudu tong dalam bentuk nyata, dalam bentuk pemberian. Ndang i do, songon i do na tulang i annon. Molo tangkas do hita marboa-boa di haroronta, tontu tulang i pe annon balosonna do i annon tarsongon ali ni tudu-tudu sipanganon, i ma dengke sitio-tio, dengke simudur-udur. Ndang i do, lain na rohangku nunga cara ciri khas i nang di dia pe hita halak Batak. Na lima on, ndang i do, di Simalungun, di Karo, di dia, sude do songon i dalan pasangaphon. Na pantas sipasangaphonta. Paduahon, porlu do mamboan parhata manang protokol, mangida balgana i do, Amang Uda. Molo holan antara parboruonna do dohot hula-hulana, ndang pola ra, cukup ma langsung natua-tuana on paboahon. Molo ibona annon sian luar annon, tulangta i annon, jou ma annon sian luar muse, ndang i do, ai sasintongna holan ulaon sajabu do i. Iya, ulaon sisada hasuhuton do i. Ate. Tarsongon i ma ra, ndang pola. Hahomion, molo didokkon hahomion, boi, alai sasintongna nian, dalam bentuk adat do i, ndang i do, ndang adong pola adong tabas-tabas disi. Halak pe maklum do, oh ya, oh i do kan. Adong dope. Mauliate ma di hita saluhutna, marhite-hite parsiajaranta borngin on, lam antus ma hita di angka istilah-istilah ni paradaton manang istilah-istilah ni hita habatahon ate. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan, saluhut turpuk na marhojangku Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Iya. Horas.